Центрами кино зурхайн нэг юм шиг байна. Энэ Монгийн цайгаан дурцсан даа. Каспертиг болом тойдын юм шиг. Бүгд л яг юм биш. Аа хэрэг юм. Хэрэгс. Ана ким байсанац тоо биш. Ари энэ ихүүлэрүүс гэдэг чалба ихүүлэрүүс хашаа болдо ирэгэнэс гэн ишин шоу бол. Гэвч. Чо минус айдэнг батрын. Мис бар сценарий бар. Хачаа жоо. Онш. Энд мистер гэдэг их хамрад дотроцсон ш. Яг гом бигад. Аа нё гом сумаас байт. Аль мэдэр. Би унаад утга гэсэн сэрэн кисэрэс дээр. Бара тур шигарам. Ээ тийм кисэр болдма. Болган кисэ уу кисэ кишке басаш. Мен нан сол заты иске түсүрөм. Та нерес кишке деп калай аузына топ бересиң. Жибер. Құрметті күйеу жігіт пен қалыңды Қазақстан Республикасының азаматтық кодексімен сіздердің тор жіберлеріңізді заңды түрде растаймыз. Құрметті үш баланың әкесі Жандос, үш баланың анасы Салтанаттың кесімін тор жіберуге дайынсыз ба? Дайынмын. Күйеуіңіз ауырады ғой деймін. Құрметті Салтанат, күйеуіңіздің кесімін тор жіберуге дайынсыз ба? Олай болса торты сәндік үшін кеспейді. Тортты қарнашқанды кесен. Оң қолыңызбен ас үйдің иесі ұстаңыз. Бір тілім кесіп, сол тілімді натостанға салыңыздар. Мына вилкалар неге былай крестик болып жатыр? Татьяна салған ғой деймін әлісің. Әзір соға дейін жетеді ғой біздің бейміш. Әз серьезно, бұл деген барса кастинг камера деген. Ұтам есі бе? Құттан бересің! Құттан! Анағыз ойлаған шығар, ауырым ғой наудыр. Олай болса, құрметті шашу айлар, қолдарыңызға бір-бір вилканы алыңыздар. Бір-бір вилканы бір-біріңізге қарап, көзіңде тығылыңыз, ойлаңыз. Бір екі теңгесін одновременно аузына тығып жүрсің. Ал бір, екі, үш! Үш баланың ата-анасы бақытты болсын! Стоп, Жандос, не істемасын, Жандос? Сен бір пешке көмір салатқан сияқсың бұл жаңыз. Сен не қошқыш деген, мұнда кәрі? Тәтті ме кейін? Тәтті. Өзіне сұрақ жібер. Ашай. Тәтті ме кейін, Жандос? Тақа берсең кіші, сауыдан атқаным. Аузында аш. Аузында аш деймін. Аяма бір өдің кейін. Осынан түкір шарт еткізем. Тәтті ме кейін, Жандос? Неге тағы бермейсің, Салтанат? Аа, беті қызарып кетті уже, давление ма бірдеңе бар. Қазір мына жақ артына бауырсақ жеп жатып кетті уже. Аңге өзім сүртем, өзім. Түнде! Аа, құрметті ағайындар, біздің кішкентай ғана томиристіміздің өмірі тура осылай тәтті болсын. Бүгінгі бірге аттаған қадамы сәтті болсын. Құмырлары кәдері шаңырақтан әрдайым әдем болсын. Енді кішкентай қыз тол жима жимейін білмейм. Бір кішкентай бір кітай деген батыста айтады. Онда кішкентай. Бұфанға керек кірсін. Кішкентай қам, өзі бірсін. Сүтті саласын сәрге. Бол, әрі. Бол, папасын бірмей басын. Рамет, ұшташ. Рамет, құрмет официанттар, Зарина. Эммануэль, нет. Эммануэль же не красиво сам пишет. Эммануэль выше. Все, прошу вас, отпомнить, рахмет. Ал, олай басу құрмет орақтар, біз менігіміз құрмет жағасына, мен осы отбасы тойымызды төріне. Әрине, бүгінгі тойымызда жат осындай ұлдарым.